here mā, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi e 6 nō te mahana, mahana maʻa. Maha. E ono, nō teie poʻipoʻi nei, e poʻipoʻi nehenehe maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai nā tātou, te ua, te mataʻi, e nehenehe tātou e uti te hao, nō reira e te mau taeaʻe, te mau tuahine, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, ʻoutou e pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Faʻaroʻo noa mai ai tā tātou rātio, ʻo te reo o te tiʻaturiraʻa, e tae noa atu ia ʻoutou i niʻa i te vāhi raveraʻa ʻohipa. E i roto i tō ʻoutou mau fauraʻo ʻoutou e teretere ra, ʻa faʻataʻi noa ai tā tātou rātio, e ʻia faʻaroʻo mai i te reo o te tiʻaturiraʻa. E tae noa atu ia ʻoutou i roto i te fare utuuturaʻa, te fare tāpeʻaraʻa, e tae noa atu i tō te mau motu taʻatoʻa. E faʻaroʻo noa mai tā tātou rātio i teie poʻipoʻi, e haere ā tātou i niʻa iho i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i faʻataʻahia atu i ananahi nei, te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa, te faitohia e ʻaita i tiʻa. Tā tātou ia upoʻo parau, te ʻīrava e faʻataʻahia nā tātou i teie poʻipoʻi i roto i te Taniera pene 5, ʻīrava 13, e tae atu i te 28. E teie, te mau taeaʻe i pīhaʻi iho iāʻu, e te tuahine Semin, te taeaʻe Bruno, ʻia ora na. ʻIa ora na. E tae noa atu i te taeaʻe Sam, taeaʻe Sam, ʻia ora na. E, ʻia ora na te mau taeaʻe, mau tuahine faʻaroʻo mai ra ia mātou. E tae noa atu i te tuahine Simene, i pīhaʻi iho iāʻu i tō pae ʻaui, ʻia ora na, e te tuahine Simene. ʻIa ora na, tata Marta, ʻia ora na tō ʻoutou, i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, i niʻa i te fauraʻo, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto i te fare maʻi. ʻIa ora na ʻoutou pāʻatoʻa. E, māuruuru, e te tuahine Semin, tē faʻatae atoʻa atu nei au i te mau tamariʻi nō tōʻu fenua, ʻoia hoʻi, koutou e te tamariʻi māreva e noʻo ana i te kāiŋa Tahiti nei, e tae atoʻa atu ana mātou i tō mātou tāpaʻo ʻakaroʻo ia koutou, e te fāriʻiraʻa mai ia koutou i roto i tā tātou nei tauʻaraʻa vārangaraŋa i ʻĀreʻureʻu nei. ʻIa porotū koutou i roto i te ʻakaroʻo vaito ʻore e tō tātou Atua teitei i ruŋa i te raŋi. Māuruuru, e māuruuru maitaʻi. Mai te mea e tōtō ana tā koutou pāʻonoraʻa i ruŋa i pene Taniera, i te pene 5, ʻīrava 13 e tae atu i te 28. Nei e makararaŋa tō koutou, tāniuniu mai, ʻa mea rā te nūmera, e 49, 45, 59, e 60. ʻOutou atoʻa, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine nō Tahiti nei, e terā atu tā tātou nūmera, e ʻa faʻaroʻo maitaʻi mai tātou. E taua parau tātou i teie poʻipoʻi. Rau noa atu ā tō ʻoutou mau tiʻaraʻa, e hōʻē ā rā tātou. Nō reira, teie te mau manaʻo mātāmua. Teie tā tātou tauʻaraʻa parau i roto i te haʻapiʻiraʻa, Taniera i te pene 5 ʻīrava 13, e tae atu i te 28. Taiʻo noa atu au te tahi tuhaʻa, 13, 14, e te 15, e taua parau tātou i niʻa iho i nā tuhaʻa e piti nei. E i arataʻihia mai ra Taniera i mua i te ariʻi. ʻUa parau atu ra te ariʻi, nā ʻō atu ra e Taniera. ʻO ʻoe ānei taua Taniera, nō te mau tamariʻi o Iuta i pau ra. ʻO tei arataʻihia mai e tāʻu metua, e te ariʻi mai Iuta mai ra. ʻĪrava 14, i te nāʻōraʻa aʻe nei au iā ʻoe, e tei roto iā ʻoe te vārua o te mau atua, e te vairaʻa, e te māramarama, e te ʻite, e te ʻaravihi maitaʻi i roto iā ʻoe. E te ʻīrava 15, e teie ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e teie nei, ʻua arataʻihia mai te mau taʻata paʻari, e te mau hiʻo, e te mau hiʻohiʻo i mua iāʻu nei, ʻia taiʻo rā rātou i taua parau nei, e faʻaʻite mai hoʻi iāʻu i te auraʻa e ʻaita aʻera rā i tiʻa ia rātou ʻia faʻaʻite mai iāʻu. I te rauraʻa, te auraʻa o taua parau ra. E hoʻi mai au i niʻa iho i tā tātou faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra ē, e aha paʻi te tumu Taniera i hōroʻa noa faʻaʻite i te hiʻa-vave-raʻa o taua ariʻi ra? Taeaʻe Bruno, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie ʻīrava 13, e haere mai i niʻa i te 14 e te 15? Tē vai ra rā te tahi mau manaʻo nō ʻoe, faʻataʻa māramarama, i māramarama tō tāua nūnaʻa, e tae noa atu i te mau feiā taʻa ʻē ia tātou, e tē vai ra te mauhaʻa paieti tā rātou e tāpeʻa ra i roto i tō rātou rima, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia tauʻaparau tātou. Nō te mea, tei roto roa tātou e ora nei i te anotau hopeʻa. Te tahi manaʻo nō ʻoe, te taeaʻe Bruno. E, mai tā ʻoe, māuruuru Papi Martin, e māuruuru atoʻa te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou i teie hora nei, e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra ia tātou, nā roto i te haʻapurororaʻa a te rātio a te Natirara, ʻia ora na. E nō te pāhonoraʻa i teie nei uiraʻa tā ʻoe Papi Martin, tē parau ra ʻoe ē, nō niʻa i te ʻīrava 13, 14, 15, te mea, te otiraʻa a te ariʻi vahine i te faʻaʻiteraʻa atu ia Peretatara, te moʻotua paʻi a teie mau ariʻi vahine, i reira tōna parauraʻa atu ē, ʻia arataʻihia mai ʻo Taniera, ā? Teie ʻīrava 13. ʻUa arataʻihia mai Taniera, arataʻihia mai nei Taniera i mua i te ariʻi. ʻUa parau atu ra te ariʻi, nā ʻō atu ra ia Taniera. ʻO ʻoe ānei taua Taniera nō te mau tamariʻi o Iuta i pau ra, ʻo tei arataʻihia mai e tāʻu metua i te ariʻi mai Iuta mai? Ā? Pāpū ra e tātou i nei, hōʻē uiraʻa. Feruri nō tātou. Mai te peu paʻi ē, tei roto tātou i terā ʻōraʻi, tei reira te ariʻi, tei reira ʻo Taniera, nō te mea, tiʻaraʻa teitei tō Taniera i roto i teie nei ʻōraʻi. ʻO ʻōna te tāvana i niʻa i te mau tautohu atoʻa, te mau tarataio atoʻa, te mau hiʻohiʻo atoʻa. Nā hea ʻaita ʻōna nehenehe e ʻite ia Taniera? Ā, tē parau ra Taniera i roto i te pene 8. Haʻapāpū ra Taniera i roto i te pene 8. Tae ra i te toru o te matahiti te faʻatereraʻa a Peretatara. Tē vai ra hōʻē ʻōrama tei haere mai iāna, ā? ʻUte ia tātou i taiʻo na e tātou te ʻīrava, te pene 8. E mai te ʻīrava 1 tae roa atu i te 32, tē faʻaʻite ra Taniera, te ʻohipa paʻi e tupu i terā tau, e tae roa mai te tau tā tātou e ora nei. Ā, nō. Te tumu o Taniera, ʻaita Taniera e nā hea e parau nei. I faʻaʻau noa atu te ariʻi e mai te peu e mai terā ra, ā, terā ia. Nā ʻō ia, ʻaita. Tae noa atu te taoʻa tā te ariʻi e, mai te peu paʻi e matara paʻi āna tātara tei taʻoto. Tae roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra te ariʻi ē, ʻua arataʻihia mai te mau feiā, te mau tarataio, te mau tautohu, te mau feiā paʻari. ʻAita roa e matara ia rātou, tātara paʻi tei taʻoto. Teie paʻi ʻōrama tā te ariʻi. ʻAita roa, teie paʻi rima e pāpaʻihia i te patu, ʻaita roa e matara ia rātou. ʻO tā te ariʻi e faʻaʻite ra ia Taniera, ʻua arataʻihia mai te mau feiā paʻari, te mau tarataio, te mau tautohu, te mau hiʻohiʻo. ʻAita paʻi, mai te peu e matara ia ʻoe. Ā, terā ia te haʻamāuruururaʻa. ʻUte ia tātou, e aha terā haʻamāuruururaʻa. Taniera rā, ʻaita. ʻAita ʻo Taniera haere nā te hiti, mea ʻāfaro noa. E aha te tumu, tē vai ra hōʻē tumu. Ā? ʻĀruʻe tātou e paraparau ʻahau nā ʻīrava, mā tātara mai te faʻaea ʻoe nō te taime. Māuruuru e te taeaʻe Bruno, e hoʻi mai au i niʻa i te tuahine Semine. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie uiraʻa a te ariʻi, e manaʻo ʻo Taniera. ʻUa rave rā ʻoia i te reira mā te hinaʻaro taʻa ʻore te reira. ʻIa faʻaʻite mai rā paha i te reira, i te huru o te ariʻi i mua i te Atua o Taniera. E aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe i niʻa i teie uiraʻa? I niʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E te tuahine Semine. E nā mua roa e aroha o tō Tuamotu, e, Kuraora, e mātou i konei, e te rekoreko mai nei tā tātou mea haʻapiʻiraʻa tāpati, mai te mea e manaʻo tō koutou nehenehe roa, e tiʻa ra ia koutou i rekoreko mai, i pāhono mai, e hōroʻa mai tō koutou mau haŋa manaʻo. ʻEiaha roa atu koutou i tae ia, teie nūmera niuniu, hōroʻa faʻahou atu vau, e 49 45 59 60. E tōʻu manaʻo nei teie uiraʻa. Uiraʻa tā ʻoe Tata Marta. E hiʻo ra vau ē, ʻo taui riʻi te huru o te ariʻi. E ʻere paʻi mea teitei nei vau, ʻua hinaʻaro ʻoia. Tē ʻite ra hoʻi ʻōna tōna fifi. Tōna mau taʻata, ʻaita i roaʻa ia rātou i tātara. Te ʻohipa i pāpaʻihia i niʻa i terā, ē? Patu, e terā ia tāna parau ra ia Taniera. Mai te mea e matara mai iā ʻoe te pāpaʻi, e hōroʻa iā ʻoe terā, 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 terā tā ʻoe e fā, ē? E vāhi māere, te haereraʻa, nō te mea ia Taniera, nā mua, ʻaita ʻōna e fāriʻi i te mea nō te ʻāoroʻa a te ariʻi Nepukaneta. Terā haereraʻa, ʻua fāriʻi ʻōna, nō te mea ʻua ʻite ʻōna, ʻaita e taime, ʻaita e taime rahi faʻahou e toe ra nō te ariʻi. E hinaʻaro ʻōna faʻaʻereʻere te mau ʻohipa. Nō te mea e topa terā pātireia. Māuruuru, māuruuru, e te tuahine Semin, e hoʻi mai au i niʻa iho i teie parau ē, te taʻata ʻite noa hia atu te auraʻa, te taʻoto tāna i ʻite, e te auraʻa, e te taʻata ʻite noa hia atu te faʻaauraʻa pauroa, teie ia te mau mea e pūpūhia atu e te ariʻi nōna. E hiʻo mai tātou, i roto i teie mau taoʻa haʻamāuruuru a te ariʻi i te huru o Taniera e te mau mea tāna e faʻariro nei ei mea matamehaʻi. Tē faʻariro nei Taniera i te mau mea matamehaʻi. E aha tō ʻoe manaʻo, e te taeaʻe Sam, i niʻa iho i teie mau manaʻo tō Taniera e faʻariro nei teie mau mea e pūpūhia mai, e faʻarirohia nei, matamehaʻi te reira. Mai te huru e mea, e mata, e hōhoʻa noa. ʻIa haere mai paʻi te ata, e ʻite hoʻi ʻoe te ata, ʻia haere mai nā te ata, paʻi e moʻe atu. Ea? Te reira te huru o te hōhoʻa o te tāvini o te Atua. Taniera, e te Atua, e Taniera. Taniera, e te Atua. Te tahi rā uiraʻa. Nō tātou te mau Kirisitiano. I roto paʻi teie mau taoʻa, mau taoʻa nehenehe pūpūhia mai nei. E aha te tahi mau tātararaʻa tā ʻoe i niʻa iho i teie mau taoʻa nā te ariʻi, e nō roto mai tōna auraʻa e pūpūhia mai ra, te taʻata ʻite noa hia atu e ana, te auraʻa o teie pāpaʻi i niʻa i te patu, e teie ia te mau taoʻa e pūpūhia atu nei, nā reira rā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E aha te tahi mau manaʻo tātararaʻa nā ʻoe i niʻa iho i teie mau manaʻo nei? Māuruuru Martin. I roto paʻi te oraraʻa a te mau tamariʻi a te Atua i te fenua nei. ʻAita paʻi tō rātou manaʻo i niʻa i te parau nō te faufaʻa, nā te faufaʻa e faʻatere ia rātou. E ʻere paʻi nā te faufaʻa e faʻatere ia rātou. ʻUa ʻite rātou ē, te faufaʻa, te Atua te Fatu, te Atua te Fatu i te raʻi e te fenua. Teie rā, i roto i te huru taʻata i roto i te ao, e piti paʻi faʻanahoraʻa teie. Te mea nei te pae ʻau faufaʻa, te fenua nei, e te mea nei te pae ʻau faufaʻa o te raʻi. E ʻere paʻi hōʻē huru faʻanahoraʻa. Tō te raʻi, nō te raʻi, tō te fenua nei, nō te fenua nei. Teie, terā ariʻi Peretatara, ʻua hiʻo ʻōna hōʻē pae. ʻUa hiʻo ʻōna i tōna pāpā ia Nepukaneta. ʻUa roaʻa iāna terā mana. E, i roto i te hiʻoraʻa, pauroa te taʻata, pauroa te fenua, i roto i terā tau, ʻua mataʻu paʻi ia tōna pāpā, tōna pāpā mea, Nepukaneta, Nepukaneta. E terā ia te mea e tāʻu i hiʻo ra, ʻaita atu ra ʻōna e tiʻaturi faʻahou i te mana tō Taniera, tiʻaturi noa ʻōna, haere noa mai ʻoe faʻaʻite iāʻu. Faʻaʻite ʻoe iāʻu mai terā, mai terā, mai terā. E oti, oti, oti tā ʻoe tuhaʻa. E, i reira ʻoe hōroʻa atu ai tāʻu tuhaʻa, nā ʻoe. Te reira paʻi manaʻo, faʻaroʻo i roto i tōna manaʻo. Tē vai ra paʻi terā faufaʻa. ʻIte ʻoe nehenehe e vaiiho i terā faufaʻa, hinaʻaro ʻoe ʻua faʻaʻohipa ʻoe terā faufaʻa. Te fifi noa ra, ʻua faʻaʻohipa paʻi ʻōna nā niʻa i tōna manaʻo. ʻAita paʻi ʻōna i tuʻu mai i te Atua i roto i tāna faʻaʻohiparaʻa. E ʻere te fifi i te faufaʻa. E, mea maitaʻi te faufaʻa, mea e hora, nā te Atua e faʻaʻohipa, nā roto ia tātou. Māuruuru e te taeaʻe Sam, i niʻa i te tahi mau manaʻo maitataʻi tā i tuʻu mai nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E hoʻi mai au i niʻa i te taeaʻe Bruno, e aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i terā manaʻo, e i niʻa i te mau taihaʻa. Haʻamāuruuru ā te ariʻi i te huru o Taniera e te mau mea tāna e faʻariro nei ei matamehaʻi, ei mea tiʻa ʻore, ei mea tiʻa atoʻa paha ʻia parau ē, ʻo Taniera, nōna te paʻari i te tātara i te auraʻa o teie mea parau i pāpaʻihia i niʻa i te patu. Tē vai ānei te tahi manaʻo nō ʻoe, e ʻia nehenehe tātou e māramarama maitaʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa, e i roto i te puta a Taniera, te tahi mau manaʻo nō ʻoe. E te auraʻa o teie mau parau i pāpaʻihia i niʻa i te patu. Ok, ʻoia. Te pāhonoraʻa vau i teie nei uiraʻa tā ʻoe, nā roto paʻi ʻua haere nā mua i terā ʻīrava 16, ā? Tā paʻi e parau ē, ʻite aʻera vau iā ʻoe, e tiʻa iā ʻoe ʻia faʻaʻite mai i te auraʻa, e ʻia faʻatiʻa i te parau ʻitea ʻore. E teie nei, ʻia tiʻa iā ʻoe ʻia taiʻo i taua parau nei, e ʻia faʻaʻite mai iāʻu i te auraʻa, e faʻaʻahuhia ʻoe e te ʻahu ʻura, e te fifi ʻauro i niʻa i tō ʻāʻī, e te toʻotoru ʻoe i te mana i teie nei pātireia. Tē ʻite ra tātou te faʻaauraʻa paʻi a te ariʻi i niʻa iho iā Taniera, ā? E aha tā Taniera pāhono i muri mai? ʻUa pāhono ʻo Taniera, e terā ia tāna pāhono i tō te ʻīrava 18, ā? ʻO ʻoe na te ariʻi, ā? ʻAita, ʻīrava 17. 17. Tē nā ʻō ra paʻi Taniera. ʻUa parau mai ra Taniera, nā ʻō mai ra i taua ariʻi ra, e iā ʻoe iho tā ʻoe taoʻa. E tā ʻoe ra utuʻa rahi, e hōpoi atu ia nā vetahi ʻē. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻaita paʻi ʻo Taniera i tūtāparipari tōna manaʻo, mea ʻāfaro noa. Ā? Mea ʻāfaro noa. ʻAita paʻi Taniera i ʻimi, mai tā paʻi ia te metua, tā pāpāruʻu tō Peretatara ia Nepukaneta. ʻUa ʻimi riʻi ʻo Taniera ʻia nehenehe paʻi ʻo Nepukaneta ʻia marū mai i tōna ʻāʻau. Ā? Teie rā, ʻaita. Mea ʻāfaro noa te manaʻo o Taniera i niʻa iho, ā? E ʻite mai ia tātou muri mai ē, ʻo tā ʻoe ra mau utuʻa rahi, hōpoi atu ia nā vetahi ʻē, e taiʻo rā vau i taua parau nei i te ariʻi. Nāʻu e faʻaʻite iāna i te auraʻa. Te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻo ʻoe na, e te ariʻi, ʻua hōroʻahia mai te Atua teitei i te hōʻē pātireia, e te mana, e te hanahana, e te tura, i tō metua ra ia Nepukaneta. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, mea ʻāfaro noa, ā? Tē faʻaʻite ra paʻi ʻōna, ʻo ʻoe paʻi te ariʻi, terā paʻi hanahana. ʻUa hōroʻahia paʻi i tō ʻoe metua ra ia Nepukaneta. Ā? Terā hanahana. E aha te ʻohipa tā te ariʻi Peretatara i rave, ā? ʻIte tātou, e aha te ʻohipa tāna i rave. E ʻite mai ia tātou i muri mai i te huʻahuʻaraʻa o teie nei ʻīrava, ā? I haere mai tātou i raro, ā? Tē faʻaʻite ra paʻi Taniera, te tau paʻi o tō ʻoe ra metua tāne ia Nepukaneta. Hinaʻaro nei ʻoia e faʻaora, e faʻaora ʻoia. Hinaʻaro nei ʻoia e taparahi, e taparahi ʻoia. Mai terā ʻo Nepukaneta, e aha te ʻohipa tā tātou i ʻite i muri mai ia Nepukaneta, ʻua tātarahapa ʻo Nepukaneta. Ā? Teie atoʻa ia tā Taniera hinaʻaro, ʻia tuʻu atoʻa paʻi te ʻo Peretatara i tōna ʻāʻau i raro, ʻia tātarahapa atoʻa paʻi ʻoia. ʻAita rā. ʻIte tātou e aha tō muri mai. Ā? E aha te ʻāmui i muri mai. Haere nā mai i raro roa. Terā te manaʻo nā mua roa. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno. E teie mau tātararaʻa māramarama maitaʻi tāna i tātara mai i roto i te ʻīrava 17, e tā tātou i faʻaroʻo iho nei. E hoʻi mai au nei i te tuahine Semin, tuahine Semin, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie tiʻaraʻa ariʻi tō Peretatara, e ʻaita roa atu te iʻoa o te Atua o Taniera e hiti ra i roto i tōna manaʻo. E ʻaita atoʻa te ʻāʻau e tuʻu ra i raro. E tē vai noa ra tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i teie mau ʻāpaparaʻa atua e ono. E aha tō ʻoe manaʻo, e aha te mana i muri mai i terā ariʻi, e tūraʻi ra i te ariʻi, e faʻaʻetaʻeta roa, e aha terā atua, teie tō ʻoe. E ʻere nā te Atua te reira faʻanahoraʻa, tē hiʻo ra tātou ia Taniera, ʻua pūpūhia mai nō te tātara i te taʻoto a Nepukaneta, i roto i nā tuhaʻa e maha. Tuhaʻa mātāmua, e muri mai tē vai ra te piti, e muri faʻahou mai tē vai ra te toru, e tae mai te maha. Tā tātou e ora nei teie mahana. ʻEre ānei? I roto i terā manaʻo, tā ʻoe hiʻoraʻa i teie ariʻi. Tē vai ra ānei terā tiʻaturiraʻa i terā Atua tā Taniera e haʻamori nei? E tae noa atu ia ʻoutou te mau Teretetiano atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Mai te mea tē vai ra tō tātou mau manaʻo, e hinaʻaro tātou e tauaparau nō niʻa i teie huru hiʻoraʻa, te ʻetaʻeta o te ariʻi, e tāniuniu mai. Terā atu te nūmera i hōroʻahia atu. ʻEiaha e taiā. Mai te taŋi ʻua nei au, mai tā au te tū tamariʻi māreva e noʻo nei Tahiti. E nei e reo ʻarani tā koutou e taŋi mea tātara mai i ruŋa i ʻō i a tuaŋa, i ruŋa i ʻō i te puke a Taniera i tā mai, i ruŋa i ʻō i a ʻīrava 17, i ruŋa i te ʻīrava 67. E aha tō koutou mahararaŋa? E ui au ia ʻoe, e te tuahine Semili, ʻoutou rā, e potu koutou mea niuniu mai, nā roto i te reo ʻarani. E pāʻonoʻia atu, nō te mea, e tokotoru atu te taʻi ia au, e mana e tātara atu nā roto i te reo ʻarani. Māuruuru i tō koutou faʻarororaʻa mai. E ui au ia ʻoe, e te mea, te tuahine Semili, i niʻa i terā manaʻo. E aha paʻi terā ʻetaʻeta tō te ariʻi, e ʻetaʻeta noa ra, ʻaita ʻōna i tiʻaturi i te Atua o Taniera? Tē vai ānei te tahi mau pāhonoraʻa tā ʻoe? E, māuruuru tō ʻoe hōroʻaraʻa mai te taime. I roto i tāʻu taiʻoraʻa, tē faʻaʻite noa ra ʻo Taniera e te parau mau, parau ʻōna terā ariʻi, e ia ʻoe nā tā ʻoe taoʻa, e tā ʻoe rā mau atua, haʻapaʻo atu ia vetahi ʻē, tā ʻoe mau atua, terā ia mau ʻīdolo, e haʻapaʻo ʻē atu nā vetahi ʻē. E taiʻo rā vau i taua parau nei i te ariʻi, e nāʻu e faʻaʻite iāna te auraʻa. Voilà. Faʻaʻite ra ʻōna, mai ia Nebukaneta atoʻa, e? Mai te mea tā Taniera hinaʻaro ra e haʻaferuri iāna, mai te mea e tātarahapa o te ariʻi, mai te mea tē ʻite ra paʻi ʻōna ʻua hope ʻōna, nehenehe ʻōna faʻaea noa i tōna tiʻaraʻa. Terā rā, ʻaita paʻi, ʻaita paʻi te ariʻi i tuʻu tōna ʻāʻau i raro. Terā noa i tōna faito teitei, nō te mea e moʻe ia tātou mau feiā mana ana te piʻi iāna. E te toa ai ʻōna hinaʻaro tuʻu iāna i raro tōna ʻāʻau te haere mea teitei ʻō. Hōʻē atoʻa ia tōna pāpāruʻo, faʻateitei nāʻu te mutaia, e ʻere nā te Atua, nāʻu. Terā hoʻi taime, taime nei te reo nō niʻa mai. Māuruuru, māuruuru e te tuahine Semine, nō te mea, i roto i teie parau tumu, te upoʻo parau tā tātou e tauaparau nei teie mahana, tē nā ʻō ra ē, faitohia e ʻaita i tiʻa. Terā parau, ʻua faitohia, ʻaita rā i tiʻa. E nehenehe ānei ʻoe e te taeaʻe Bruno, nō te mea te piti o te faʻaʻohiparaʻa o Peretatara i te mau ʻāuʻa o te hiero o te fare o te Atua, o te inu i te uaina, e te faʻateitei i tāna mau ʻīdolo i ʻō nei. E te faʻahiti ra ʻo Taniera i nā taoʻa e ono. E aha teie mea tā ʻoe tātararaʻa i roto i te faʻahitiraʻa tā Taniera i nā tauihaʻa e ono? Ok. Tei pāpaʻihia i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo rarahi nō tātou? Nā roto, hoʻi mai ia, niʻa i nā mua, hou pāhono te uiraʻa tā ʻoe Papi Mata. Māuruuru maitaʻi, uiraʻa maitaʻi roa te hinaʻaro ra vau e haʻapāpū maitaʻi. Te taime paʻi ʻo Taniera, pāhono paʻi, pāhono ia Peretatara. Tē ʻite ra tātou, e toru faʻahaparaʻa tāna, e aha terā faʻahaparaʻa tāna? Terā ia nā mua roa. Tāpeʻa parau e, i faʻahiti i mua i te ariʻi, nā mua roa, ʻaore roa ʻo Peretatara i haʻapaʻo noa atu i te mea i ʻōrahi mai e Nepukaneta. E ʻahari ʻaita ra, ʻua tātarahapa ia ʻoia, e ʻua faʻaea ia ʻoia mai tōna metua paʻari ra. ʻA tahi faʻahaparaʻa tā Taniera, faʻahaparaʻa ānei nei. E te piti, tēnā, ʻua faʻaʻohipa ʻo Peretatara i te ʻāuʻa o te hiero nō te inu i te uaina, e te faʻateitei i tāna mau ʻīdolo. Te piti o te manaʻo, te faʻahaparaʻa a Taniera. I ʻō nei, tē faʻahiti ra ʻo Taniera ē, nā taoʻa e ono, e faʻaʻohipahia nō te hāmani i te mau ʻītoro, mai te faʻahitihia atu na e hōʻē ā paparaʻa. Terā e uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra. E te toru, tē nā ʻō ra te toru, ʻaita te ariʻi i faʻateitei i te Atua. ʻO ʻoia tei roto iāna te rima, e te aho, e te mau haereʻa o te ariʻi. Terā i roto i Taniera pene 5 ʻīrava 23, ā? Terā te tumu i ʻāfaro noa ai te manaʻo o Taniera, terā paʻi faʻahaparaʻa tāna. ʻA tahi, terā ia, ʻaita roa atu, moʻehia iā ʻoe te ʻāʻamu o tō ʻoe pāpā rua, nā hea e nehenehe e moʻehia iā ʻoe. Ā? E te piti, terā ia. ʻUa ʻohi mai paʻi te parau mea paʻi te pae tano e rave e nūnaʻa ʻua inanaho rātou. Ā? Te hoʻi ia tātou te toru. Terā ia manaʻo tāʻu e hōroʻa atu ra iā ʻoe ra, ʻāruʻe. E te pāhonoraʻa a Taniera ana, mea nā ʻō Taniera i te pene 17. ʻUa parau mai ra Taniera, nā ʻō mai ra i taua ariʻi ra. E iā ʻoe iho, tā ʻoe taoʻa. Ā? E tā nā ʻō ra muri mai, e tā ʻoe ra utuʻa rahi. Ā? Tā ʻoe ra utuʻa rahi. E hōpoi atu ia nā vetahi ʻē. E taiʻo rā vau i taua parau nei i te ariʻi e nāʻu e faʻaʻite atu iāna i te auraʻa. Ā? Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Bruno, i te pāhonoraʻa mai. Nō niʻa, tē nā ʻō ra te niʻa mai, haere atu mai ʻoe i niʻa i terā manaʻo te toru. E ʻaita te ariʻi i faʻateitei i te Atua. Atua. ʻOia, tei roto i tāna rima, te aha? Te aho, te aho, e te mau haereraʻa o te ariʻi. Tātou paʻi e faʻaroʻo mai nei te mau taeaʻe, te mau tuahine. Tē ʻite ra tātou i teie parau, nō rātou i terā tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana. E nō te mea, tō tātou aho, tei roto i te rima o te Atua. E mai te mea, e ʻita tātou e rave, te mau tāreni tā tātou i rave, e aha ia? E? ʻAita ia tātou i tiʻaturi, terā Atua, Atua faʻaora i te ora mure ʻore. E? Nō reira, i ʻō nei, e haʻapāpū maitaʻi ra, ʻāreʻa te aho, e te haereraʻa o te ariʻi, tei roto ia i te rima o te Atua. E ʻere ānei? E hoʻi mai au i niʻa i te taeaʻe Sam, taeaʻe Sam. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā parau ē, i muri aʻe i te faʻaʻiteraʻahia te mau hara e te ariʻi, e ʻua ʻiriti aʻera ʻo Taniera i te parau, ʻua ʻite tātou i teie nei, e i roto i te pēniraʻa nā ʻō mai ra. Nō ʻō mai te, nō ʻō mai ra i te Atua. E aha terā manaʻo i niʻa i terā pēniraʻa, e parau paʻi ia tātou, i niʻa i te pāpaʻiraʻahia, i niʻa i te patu. Haʻapāpū maitaʻi, ā? E aha paʻi ia te auraʻa, terā pāpaʻiraʻa i niʻa i te patu, i ʻō nei ia, e parau pēniraʻa. E taʻa ra ia ia tātou, te pāpaʻi i pēnihia i niʻa i te patu. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa, ʻore roa atu te mau feiā paʻari o Papuronia, tā te ariʻi ani, ʻaita ia rātou e nehenehe e tātara. E tē nā niʻa iho, i te pāpaʻiraʻahia tei roto i tō rātou iho reo. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Te manaʻo i niʻa i te paʻi parauraʻa, te pāpaʻiraʻa. Nō te mea, mea nā te reira mai paʻi te pāpaʻiraʻa, ʻere paʻi e nō te fenua nei. Te Atua iho paʻi terā rima e pāpaʻi mai ra. ʻIte paʻi hōʻē taʻata e nehenehe e māramarama. Te ʻohipa tā te Atua i faʻanaho. Nā te Atua e faʻanaho. ʻEre paʻi nā te taʻata e faʻanaho. Nō reira, ʻite hoʻi e nehenehe hōʻē taʻata e tātara, mai te peu ē, ʻaita te Vārua o te Atua i roto iāna. Mai te mea paʻi e parau taʻa ʻē noa atu te parau nō te Vārua o te Atua i roto iāna, mai te mea te Vārua Maitaʻi, ʻaita e faʻahiroʻa iāna. E nō te mea te pāpaʻiraʻahia i tōna iho reo. E mai te mea paʻi, ʻaita te Vārua o te Atua e faʻahiroʻa i tōna feruriraʻa, terā te auraʻa, terā rā te vāhi hape, ʻaita paʻi tōna tiʻaturiraʻa i te Atua o Taniera. ʻAita rā, ʻua tiʻaturi noa ʻōna, ʻua taʻa ia tātou, teie tautiniraʻa ariʻi, i roto i tōna aoraʻi, tē faʻateitei nei iāna. Tē taʻa ra ia tātou terā mea, ʻua riro roa tōna vārua i niʻa i teie mau mea, e faʻateitei nei iāna, i roto i te mau ʻāpaparaʻa o nā atua e ono. E rā nei. Terā. Te ui faʻaroʻo ia ʻoe, faʻaoti mai tō ʻoe manaʻo. Teie nei. I niʻa iho noa i terā manaʻo tōna i parau atu ia Taniera. Tē parau ra ʻōna ia Taniera. ʻO ʻoe ānei, Taniera, te mau tamariʻi o Iuta, faʻaroʻo maitaʻi. Tīpau, faʻaroʻo maitaʻi, tīpau. ʻUa ʻite tātou i te parau tō pau. ʻAita hōʻē, ʻua zéro. Tīʻo, tīʻo tōna feruriraʻa. Te mana tō ʻoe, paraparau, tātara pauroa, mea ʻua pau rā ʻoe. I roto i tāna hiʻoraʻa, mea pau ʻoe. Teie te faufaʻa iāʻu nei. Tei iāna ra paʻi te faufaʻa o te, ʻaita ʻōna i hiʻo ra i niʻa i te Atua. ʻAita roa atu. Tē hiʻo ra ʻōna i niʻa i te faʻanahoraʻa taʻata. ʻUa pau paʻi ʻoe. ʻUa pau ʻoe. Te ao nei, tei iāʻu nei, faufaʻa tei iāʻu nei. Terā te mea i teie nei, i teie nei tātou e haere faʻatūrori ana. I teie nei, ʻua ʻite ʻōna i tā tōna pāpā rūʻau. ʻUa ʻite ʻōna, te Atua, mea, tei reira i roto iāna i teie nei. I teie hōʻē tātou e nehenehe e haere mea tātara, nō te mea, nāna i faʻaoti. Nāna i faʻaoti. ʻUa faʻaoti ʻōna mai tāna manaʻo. ʻIte noa ʻōna i te Atua, mea, ʻaita rā ʻōna i hinaʻaro. ʻO fea te paʻi manaʻo tā i teie nei, te paʻi parau ra te mea tātararaʻa. I te paʻi hōʻē tātou e nehenehe e māramarama, mai te peu ē, ʻaita te parau o te Atua e ʻohipa i roto iāna, e ʻaita ʻōna i faʻaoti. ʻUa ʻohipa te Atua, mea ʻaita rā ʻōna i faʻaoti, e tiʻaturi i te Atua. Te reira tōna fifi. Te mea, ʻia hiʻohia ra, ʻore anaʻe e tiʻaturi i te Atua, ʻeita atoʻa ia te Atua e faʻaʻite mai te mau parau ʻaroʻaro, ʻia, ʻeita atoʻa ia te mau parau moʻe. ʻEita atoʻa ia, nō te mea ʻaita ʻoe i tiʻaturi ia. Te tumu o te ora mure ʻore. Nā reira paʻi tātou i te parau, e. E ʻite rā tātou i ʻō nei, te aho, e te haereraʻa atoʻa, tei roto i tōna rima. E rā nei? E hoʻi mai au i niʻa iho i te taeaʻe Bruno. E nehenehe ānei ʻoe te taeaʻe Bruno, e tātara mai, mai tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahiti nei, te pāpaʻi, te auraʻa o te pāpaʻi pāpaʻihia i niʻa iho i te patu. Ok, ʻoia. Nā mua rā, Pāpī Mata, e pāhono atu tē nā uiraʻa tā ʻoe. Uiraʻa maitaʻi roa teie. Teie nei rā, hinaʻaro roa au e faʻaʻite, e paraparau i te, paʻi te mea, i parau ʻo Taniera ia te ariʻi ē. Tā ʻoe, tā ʻoe, hōroʻa atu nā vetahi ʻē. E tā ʻoe, tā ʻoe utuʻa, ha? Tā ʻoe utuʻa, hōroʻa atu nā vetahi ʻē, ha? Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē haʻapāpū, tē haʻapāpū atoʻa ra Taniera iāna. E te paʻi ʻōna nounou ra, tāna faufaʻa. Tāna faufaʻa, tāna faʻaau ra ia Taniera. ʻUa ʻite Taniera ē, mea faufaʻa ʻore. Ha? Nā roto rā i te faʻaturaraʻa i te ariʻi. ʻIte tātou ē i muri mai, ʻua fāriʻi noa, noa atu e tau hora riʻi noa i muri mai ē, mau atu i te faʻatereraʻa, ʻua fāriʻi Taniera. Nō tātou paʻi i teie mahana, e aha paʻi tō tātou huru? Mai te peu paʻi tē parau ra tātou i te parau a te Atua, e haere mai parau ē, ʻeiaha e parau faʻahou terā parau. Mai te peu ē, e parau ʻoe terā parau, mai te peu tei roto ʻoe i te ʻohipa, tō te ʻohipa maitaʻi tā ʻoe, ʻa faʻaotihia mai te parau, e aha tō tātou huru, e aha tōʻu huru, vau nā mua roa. Mai te peu ē, tiʻaturi vau terā Atua tā Taniera e haʻamori ra, tāpeʻa ia tōʻu tiʻaturiraʻa i ʻō. Nā ʻō na ra ē, e niuniu tā tātou, e fāriʻi tātou i te reira. Aro? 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 Te fifi ra. Ā, te fifi ra. Aro? Aro? Ā, pēnei aʻe, aro aʻe, ʻāfaro aʻe. Aro aʻe, aro aʻe, faʻahaere paʻi tātou i tā tātou mea, tauʻaraʻa parau i mua, i roto i teie faʻanahoraʻa, i te auraʻa i pāpaʻihia, mai tāʻu hoʻi e parau atu ra, aro aʻe ra, mai te mea noa atu. ʻAita tō tātou e tiʻaturiraʻa i te Atua, e fifi tātou. Te tahi manaʻo nō ʻoe te taeaʻe Bruno, tē hinaʻaro nei au e ui ia ʻoe. Tātou paʻi te mau Kerisetiano e ora nei i teie anotau. Mai te mea e pūpūhia mai teie mau taoʻa, i mua ia tātou te mau Teretiano. E hōroʻahia mai te tahi pārahiraʻa i roto i te faʻatereraʻa nō ʻoe, terā tō ʻoe pārahiraʻa, terā tā ʻoe moni te ʻāvaʻe, e pauroa ʻino te mau mea atoʻa tā ʻoe e pūpūhia atu nei ia. ʻOia tō tātou manaʻo. Teretiano teie e pūpūhia mai nei. Perofeta. Perofeta teie. Perofeta. Teie paʻi ia tā tātou hiʻoraʻa i roto paʻi i te huru o Taniera, tōna tāpeʻaraʻa. Tāpeʻa maitaʻi ʻōna i tō tātou, tōna Atua, tāna e tiʻaturi ra. Te reira, tē ʻite ra tātou teie nei tāna pāhonoraʻa i te ariʻi, ā. Mea pāpū tōna manaʻo, ā. E tā ʻoe taoʻa, hōroʻa atu nā vai teie. E tā ʻoe taoʻa, tā ʻoe paʻi mea utuʻa. Hōroʻa atu. Hōroʻa atu, ā? Nei, nā ʻoe hoʻi tā ʻoe utuʻa. Nā ʻoe hoʻi tā ʻoe utuʻa. Nā ʻoe hoʻi tā ʻoe utuʻa. Hōroʻa atu nā vai tahi. E pāpū te manaʻo o Taniera i te vāhi. Ok, tē nā ʻōhia mai ra, e niuniu ā tā tātou. ʻArau, ʻia ora na. ʻArau? ʻArau? Tē tāpipi faʻahou ra. ʻAita e haere mai ra. ʻArau? Tē pāhono mai ra. ʻArau? ʻArau? Tē faʻaroʻo atu nei. ʻArau? Parau mai tō ʻoe manaʻo, tē faʻaroʻo atu nei mātou. ʻArau? Faʻahaere faʻahou ai ia tā tātou manaʻo haere i mua. I roto i teie pāpaʻiraʻa, tē nā ʻō ra ē, ʻua tufahia. I muri mai, taiʻohia. I muri mai, faitohia. E aha te auraʻa i niʻa i teie auraʻa nō teie mau parau, i roto i teie auraʻa o teie parau, e tufahia. E? I muri mai, taiʻohia. I muri mai, faitohia. I niʻa i teie tumu parau tā tātou, tē nā ʻō ra ē, faitohia, ʻaita rā i tiʻa. Reane, e aha tō tātou manaʻo i niʻa iho i teie tumu parau? Tē ui mai ā vau i niʻa i te taeaʻe Bruno, Bruno, faʻaoti mai tō ʻoe manaʻo. ʻOia. Terā paʻi taime paʻi e pāhonoraʻa atu, mai tāʻu e parau nei ra, ʻaita paʻi Taniera tupu tāperepere i tōna manaʻo, ā? ʻUa faʻaʻite pāpū mai te ora i te ariʻi, e terā, e terā, e terā, ā? Tā ia parau ē, tā ʻoe utuʻa, nā ʻoe hoʻi, ā? E tā ʻoe taoʻa, hōroʻa atu nā vai teie, mea pāpū tōna manaʻo. Tā ia manaʻo. Tā ia manaʻo tāʻu e parau atu ra, ʻāruʻe ra. Tā ia tāʻu parau atoʻa, tā ʻoe utuʻa, e nō tātou, te mau Teretitiano, ā? ʻIa nō te faʻahaparaʻa ia tātou, tō tātou tiʻaraʻa Teretitiano. E au ra ʻia tātarahia te parau, te hiʻoraʻa tā Taniera e hōroʻa mai ra. ʻAita tō Taniera e nounou teie taihaʻa. Ā? ʻUa ʻite ia tātou tē haʻapiʻi mai ra Taniera, noa atu e aha te huru. ʻIa hōroʻahia mai, pātoʻi atu hoʻi, e faʻaʻite hoʻi e parau nā te Atua. Haere hoʻi, te mea e parau tohu teie. Ā? Tē ora nei tātou i roto i te tau. Tā tātou e ora nei, i roto roa tātou, ʻaita e ʻāpera. ʻAita e parau ra nō Teretitiano, e nō te Teretitiano ʻore. Nō tātou pauroa teie parau. Teie nei, tē haʻapiʻi mai ra Taniera ia tātou ē, ʻia hiʻo nei terā mau, nā hea parau nei te mau taoʻa. Parauhia paʻi te mea, te rōpapa ē, ʻia te rōpapa, tō tātou ra, e ʻāpunu nei te paʻi ʻārio, ʻauro, te ʻaraea, te ʻauri, te rāʻau, e parau mea nei te, e parau ʻāpunu nei te, nō te aha ʻo Taniera haʻahiti pinepine i te parau. Te ʻauro, te ʻārio, te moni, te ʻaraea, te rāʻau. Nō te aha? Tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ʻōna ia tātou ē, ʻaita paʻi. ʻAita paʻi teie nei mau taoʻa. ʻEiaha paʻi e faʻariro ē, tō tātou aʻe Atua. Tō tātou aʻe paʻi te Atua i tō tātou nei oraraʻa. Tē vai ra te Atua parau mau. Tē vai ra terā Atua tei poʻi ia tātou. Tei hea? Nāna tō tātou mataʻiti. Tē nā ʻōhia mai ra ē, e niuniu faʻahou ā tātou, nā tā tātou, nō te mea tē vai ra te tahi tāpipiraʻa. Aro, tē faʻaroʻo atu nei. Aro? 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 Ā, tē tāpipi faʻahou ra. Ā, haere faʻahou ā ia tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea tē vai ra te tahi tāpipiraʻa i roto i te mau niuniu e nā rāpae mai nei, nō te mea ʻeita e faʻaroʻohia atu nā roto i te pū nei. E haere ai ia tātou i tā tātou tauʻaraʻa parau i mua, te taeaʻe Bruno, pāpū roa mai na tō ʻoe manaʻo, e oti hou haere atu ai nei te tuahine Semine. E aha te tahi manaʻo hopeʻa tā ʻoe e nehenehe e tuʻu mai i niʻa iho i te parau ē, e te nuʻu o Metai Peretia ʻia mau i mua i te ʻūputa o Papuronia e au i te ariʻi, e te feiā paʻari ʻia manaʻonaʻo i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻino mai roto mai i te aha, i teie pāpaʻiraʻa. Ā, tē nā ʻō mai ra, ʻua ʻāfaro paha tā tātou mai. Aro? ʻIa ora na Marta. ʻIa ora na. ʻĀfaro mai tā tātou vini, parce que terā mātāmua e rā Mami Jeanne, parce que ʻua tānini hoʻi ʻoia, so, après, nā ʻāfaro, so, tātou mea pātara e ʻore rā e ʻāfaro paʻi. Ok. ʻIa ora na e mea Marta. ʻIa ora na. Marta, e tae noa atu ia Bruno. ʻIa ora na, Mami. E Mami Simi. ʻIa ora na, Mama Charmaine. E māuruuru. E parau paʻi vau ia tātou ē, tō te oraraʻa e parau paʻi tātou ē, tē nā ʻō ra paʻi Paulo te Korinto 2, te pene 5, ʻīrava 10, e pāpā atoʻa tātou i mua i te haʻavāraʻa, e mea nei. Nō te mea, teie ariʻi e parau noa tōʻu manaʻo, teie ariʻi e ʻita ʻōna i hinaʻaro, e ariʻi faʻahou aʻe tōna upoʻo, hinaʻaro ʻōna e faʻaoti tōna parau i niʻa i teie ao. E parau paʻi tātou ē, nā vai paʻi i arataʻi tōna ʻēʻa, nō vai terā hoa tāna e hōroʻahia mai i tōna oraraʻa. I ʻore paʻi rātou e māramarama i teie parau tā teie paʻi rima i pāpaʻihia i terā patu. Ua tātara rā te ʻātapati ia ʻoutou e te mau hepetoma, te mau mahana e mea i teie nei. Te parau ra paʻi ʻo mea ʻo, nō te pāhonoraʻa i terā mau uiraʻa, te parau ra ʻo Tetaronia 2, pene 2, ʻīrava 9 i te 10. Tē nā ʻō ra ʻo taua taʻata e au tōna haereʻa mai i te rāveʻa pūai a Tātane ra, mā te mana e te tāpaʻo i te temeio haʻavare ra, e mā te mau parau tiʻa ʻore haʻavare atoʻa ra, i roto pū i te feiā e pohe ra, nō te mea ʻaore rātou i fāriʻi i te parau mau, mā te hinaʻaro ʻia ora rātou. ʻIa nei, Papi Martin. Nō te mea ē, te mau feiā ra, mai ia Taniera, i ʻimi te hinuhinu, te hinuhinu, e te tura i te pohe ʻore, i te tāmau maitaʻi, i te parau maitaʻi o te ora mure ʻore ia tāna i hōroʻahia mai. Terā ia tā tātou i ʻite i roto i te Roma i te pene 2 ʻīrava 7. Mau feiā, ʻaita rātou i peʻe i tō te Atua hinaʻaro, ʻua hinaʻaro rātou, rave tō rātou mau hinaʻaro i teie ao, tē faʻaʻite maitaʻi ra te parau nā te Atua ē, e pohe mure ʻore te pae hopeʻa, ʻere ānei? ʻIa tātarahapa rā rātou, nō reira teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e tuʻuhia mai mua ia tātou, ā? Te tuhaʻa mātāmua, terā tā ʻoutou e parau i ʻarauaʻe ra. Tē nā ʻō ra ē ʻua faʻateitei noa teie ariʻi iāna iho. Mea ʻaita rā i tātarahapa, ʻua faʻahou faʻahou anaʻe mai i te piti o te tuhaʻa. E aha tāna ʻohipa e rave ra? Faʻahou faʻaʻore ʻōna i te mau mea atoʻa tā te Atua i faʻanaho i te tamariʻi ʻĪteraʻera i te faufaʻa tahito, i roto ia Ierutarema. Fāriʻi atu ra ē, e mea faufaʻa ʻore nā rātou i mua i tō rātou Atua, ʻere ānei? Teie nei rā, haere na mai tātou i te toru o te tuhaʻa, tē nā ʻō ra, ʻaita noa atu teie ariʻi i faʻateitei noa atu i te Atua i te teitei. Mea atu pī roa. Mai tā paʻi tā Papi Bruno e ʻo Samuel, E Manitini, mea maitaʻi roa tō ʻoutou manaʻo. ʻIa ʻore anaʻe teie mau feiā e Teretitiano i auraro i niʻa iho faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue ra, e fifi, e rā nei Papi Martin. E, te reira hoʻi. Roto i teie faʻanahoraʻa, te parau ra Tohereta i te pene 3 ʻīrava 1, e tau tō te mau mea atoʻa nei, e taime tō te mau mea atoʻa i ʻimihia i raro aʻe i te raʻi nei. E parau nā te Atua nō hoʻi e arataʻi ia tātou e mana. Nō reira, tē piʻi roa terā mau taʻata ē, ia tātou e nā reira tō tātou Atua, pauroa tō tātou oraraʻa, nāna e faʻatere, nāna e faʻanaho mai, e nāna e parau, e hōroʻa mai. E ani rā, mai tā Ietu parau ia tātou teie mahana, te Ioane te pene 15 ʻīrava 7. ʻAti mai ʻoutou iāʻu, ʻia vai maitaʻi tāʻu parau i rotopū ia ʻoutou, ani, hōroʻahia atu. Tō ʻō nei piripiri. Hiri ana ʻoutou i te maʻa monoʻi te māuruuru, Papi. E, māuruuru. Martin, fāriʻi poporaʻa mai Mami Germaine. E, māuruuru, māuruuru maitaʻi Mami Germaine, i te pāhonoraʻa mai, ʻāfaro maitaʻi i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa tāpati, māuruuru maitaʻi. E hoʻi mai au i niʻa iho i teie parau ē, ʻaita rā te feiā paʻari e hinaʻaro e parau atu i te tahi ʻohipa e au ʻore i te ariʻi. ʻO Taniera anaʻe, tē nehenehe e heheu i te poʻipoʻi, i te poʻipoʻi nō te faʻaʻite i te parau tano i te hōroʻahia tōna auraʻa ia Peretatara. Teie parau mene, tāna ia e hinaʻaro ra e hōroʻa. ʻUa taiʻohia e te Atua te pātireia, e ʻua faʻaoti te tetere, ʻua faitohia ʻoe. E aha te tahi mau manaʻo, teie mau manaʻo, mau manaʻo rarahi roa te, mea tiʻa ia tātou te mau Teretitiano, ʻia pāpū maitaʻi e tae noa atu i te mau taeaʻe, mau tuahine. I rāpae ai ia tātou, e ʻia nehenehe ʻia haere mai tātou i niʻa iho i teie tauʻaraʻa parau nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō te mea, tē nā ʻō ra teie parau tā te taeaʻe Bruno e parau nei, tā ʻoe e mau faufaʻa e pūpū mai, e tā ʻoe mau taoʻa atoʻa, ʻāfaʻi atu nā vetahi ʻē, te auraʻa, ʻua oti ia i te haʻavāhia. E rā nei, ʻua oti teie mea i te haʻavāhia. Tē hoʻi mai au i niʻa iho i te tuahine Semin, i niʻa iho i teie manaʻo nei, e aha tō ʻoe manaʻo i ʻō nei, nō te mea tē mataʻu ra te mau feiā o te ariʻi i te faʻaʻite atu i te ariʻi te mau manaʻo au ʻore, e aha tō ʻoe mau manaʻo? Tō manaʻo, te perofeta Taniera tē ʻimi noa ra ʻōna te rāveʻa e fāriu mai i te ariʻi, ā, mai tāna hoʻi e fānaʻo i tōna pāpā rūʻau, ia Nepukaneta, tē faʻahou ā Taniera, tē tāparu nei ana, ʻua hōroʻa ana mau parau. E, nei terā mau taiʻa e hōroʻa ia nā Taniera. ʻUa parau Taniera, tāpeʻa atu ʻoe, ʻua hōroʻa mai te Atua teitei i te hōʻē pātireia, e te mana, e te hanahana, e te tura, i tō metua ra ia Nepukaneta. Nepukaneta. E? Te haʻamāramarama faʻahou ra ʻo Taniera ia te ariʻi, ʻaita rā te ariʻi i haʻapaʻo noa, e auē ʻo niʻaniʻa noa ʻōna. Terā e te ʻohipa i tupu mai, tae mai ia te pāpaʻi, te pāpaʻi i roto tā tātou mea, tātara i roto tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, Mene, Tekere, Perete. E? Nō te reira, e taiʻo mai hoʻi ia, e? E hiʻo au e Taniera, ʻua tāpeʻa riʻi ʻōna te tahi mau taoʻa tā te ariʻi hōroʻa. Tāpeʻa nō te mea, ʻua ʻite Taniera, terā te tau o te ariʻi, faʻatā roa te oti. ʻAita rā e tae mai, ʻua ʻite ʻōna. Terā e ʻōna e roa mai te, nōna iho, nō te mea e mōrohi terā pātireia. Tō ia manaʻo. ʻIa hiʻo na e tātou i roto i te manaʻo o te Atua, E nehenehe atoʻa e parau ē, ʻua here atoʻa te Atua i teie mau taʻata, e taʻata teie. Mai te ariʻi e rau ana. Te mea noa tā te Atua e tītau mai ra, te ʻāʻau haʻehaʻa tātarahapa. Te ʻāʻau i roto i te aroha o te Atua, tātarahapa. Te mea terā e tītauhia mai ra. E ʻaita rā te ariʻi e tiʻaturi ra, te mea tē faʻaʻitehia nei i te Atua o Taniera. E ʻere ānei, ʻia hoʻi mai au i niʻa iā ʻoe te taeaʻe Bruno, e aha tō tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i te. Te manaʻo maitaʻi roa te Papi Martin, teie nei, te haʻapāpū mai te reira o Taniera, i roto paʻi i te ʻīrava 23. E haʻapāpū mai te reira Taniera, ʻua faʻateitei rā ʻoe iā ʻoe iho i te Fatu o te raʻi ra. E ʻua hōpoi mai rātou i te mau fāriʻi i taua fare i mua iā ʻoe. E ʻua inu ʻoe i te mau taʻata mana i ʻō ʻoe nei, i ʻō ʻoe nei, e te mau vahine, e te mau vahine tāvini i te uaina i roto ra. E ʻua haʻamaitaʻi ʻoe i te mau atua ʻārio. Te haʻapāpū ʻua horo Taniera i ʻō nei ē, ʻua haʻamaitaʻi paʻi ʻoe i te mau atua ʻārio, te ʻauro. E te nā ʻoto ra, e te veo, e te ʻauri, e te rāʻau, e te ʻōfaʻi, ʻo te ʻore e tiʻa ʻia hiʻo, ʻaore hoʻi i faʻaroʻo, ʻaore hoʻi i ʻite i te Atua, tei roto i tāna rima te aho. Haʻapāpū ʻua horo i ʻō nei. E ʻo te tiʻa ʻia faʻaʻamu atu i tō ʻoe atoʻa ra mau haereʻa iāna, ʻaita ʻoe i faʻateitei iāna. Te haʻapāpū ra paʻi Taniera i ʻō nei ē, tāpeʻa Atua. Tāpeʻa Atua tāna e haʻamori nei, tāpeʻa Atua tāna e tiʻaturi nei. ʻAita paʻi ʻoe i haʻamaitaʻi iāna, faʻateitei iāna, faʻateitei atu rā ʻoe terā paʻi Atua tā ʻoe parau ra e ʻauro, te ʻārio, te moni, te veo, te ʻauri, te rāʻau. Te haʻapāpū ra Taniera iāna, e ʻere paʻi terā. E ʻere paʻi tiʻa ra tō ʻoe aho, e tō ʻoe haereʻa atoʻa, e ʻere tei terā Atua, tei terā Atua tei pōti i te raʻi, te fenua, te tai, te mau papa i pihaʻa atoʻa, e ʻo tātou atoʻa i teie nei mahana, nāna atoʻa tātou i pōti. ʻO te ʻohipa ia o tā Taniera e haʻapāpū ra iāna, tōna rā ʻāʻau teitei, mai tā Mami Semine e parau ra, mai tā ʻoe atoʻa e parau ra. Nā terā ʻāʻau teitei tōna, moʻe roa hia ana terā mau haʻapiʻiraʻa tāna i ʻite i tōna pāpā rua ra. ʻAita e nehenehe e parau ē, ʻaita ʻōna i ʻite i terā mau haʻapiʻiraʻa. Nō terā rā ʻāʻau teitei. Tāpeʻa teʻoteʻo. Terā te tumu moʻe roa hia ana terā mau haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, nō te aha? Tē vai nei i teie nei mau hui ariʻi i mua iāna, teie mau feiā mana, e feiā rahi ra. ʻAita paʻi ʻōna e hinaʻaro e rave atoʻa mai tā tōna pāpā rua, tē ʻite ra te pāpā rua ē, terā Atua tā Taniera e haʻamori, e Atua parau mau. ʻUa tāhopu ʻōna, ʻua tuʻu tōna turu i raro. E tiʻa ʻia haʻamorihia te Atua tā Taniera e haʻamori nei. Teie rā, ʻaita paʻi ʻōna e hinaʻaro e tuʻu tōna turu i raro, nā ʻō paʻi ʻōna faʻaʻite ē, ʻo vau te ʻo Peretatara. Terā te tumu, nō te mea, i ʻō nei tātou te ʻāʻau mai tā ʻoe parau ra ʻāuʻa, nā roto o te Atua e faʻaora te ariʻi, tae noa atu ā teie nei mau hui mana, teie mau ariʻi, teie mau taʻata atoʻa i roto i te ao rahi, e te mau taʻata atoʻa e ora ra i roto i Paparonia. Nā roto te ariʻi, te Atua e faʻaora atoʻa ia rātou, nō tō rātou rā ʻāʻau teitei. ʻAita atu ra i tupu. Mai tā Taniera hoʻi e parau ia ʻoe, terā tō ʻoe hopeʻaraʻa, e tiʻa hoʻi i maoro. Te reira rā hopeʻa o te mea. Te parau tā Taniera e faʻaʻite ana, ʻaita paʻi i ʻāpono atu. Pūai faʻahou atu te inu te ʻava. ʻĀrearea faʻahou. I haere mai ē. Tē ʻite ra mai rātou. ʻUa mai te nuʻu, mai te Peretia i roto paʻi i tō rātou aorai. E mea nāhea paʻi te ora mai. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno nō teie mau manaʻo maitaʻi tā ʻoe i tuʻu mai nō roto mai i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru maitaʻi. Tē vai faʻahou ra ānei te tahi manaʻo poto pūʻohuraʻa nā ʻoe? Voilà. Tē ʻite ra tātou te mea, e ʻere paʻi terā tamaʻi nā te taʻata, nā te Atua te tamaʻi, nō te mea, e parau tāna, e parau nei terā nūnaʻa tōna tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia tiʻahia terā 70 matahiti, e nāʻu ʻoutou e haere mai te faʻahoʻi faʻahou te fāʻi tāʻu, ʻa hoʻi mai ia ʻoutou. Nāna, nā te Atua terā mau faʻanahoraʻa. Te tumu o te Atua i faʻatupu ai terā tamaʻi, e ʻere nā te taʻata, nā te Atua rā. Nō te mea, ʻua aroha ʻōna tōna nūnaʻa, tē ʻite ra ʻōna tōna nūnaʻa, i roto paʻi i te ʻoire o Paparonia, tē haʻatītī-noa-hia ra. Terā te manaʻo pūʻohuraʻa. Māuruuru, māuruuru e Bruno. E te taeaʻe Sam, te tahi manaʻo pūʻohuraʻa haʻapoto noa mai nō tātou, nō te mea ʻua piri tātou i te hora. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nā ʻoe? E, manaʻo pūʻohuraʻa, tei niʻa ia i terā parau tā Taniera i parau atu i te ariʻi. Tā ʻoe taoʻa, nā ʻoe hoʻi paʻi ia, e, teie nei rā, tā ʻoe rā utuʻa, ʻa faʻaʻite ʻoe nā te feiā ariʻi. Terā ia te auraʻa. ʻUa oti tā Taniera parauraʻa i te ariʻi. Tātou rā tē faʻaroʻo ra i teie mahana. ʻIa rave anaʻe tātou i te ʻohipa, nā tātou hoʻi tā tātou. Teie nei rā, e au atoʻa ia hōroʻa. E au paʻi tātou ia hōroʻa atoʻa. Nō te tahi pae, terā e tauturu paʻi i te tahi pae. Te haʻapaʻo ra, terā paʻi ia hinaʻaro ra e pāhono i niʻa i terā faʻahoʻiraʻa tā Taniera. E te pae Taniera e haʻapaʻo noa ia rātou, haʻapaʻo atoʻa mai ia tātou i teie mahana. E au paʻi tātou e tauturu atoʻa i te feiā ariʻi. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, e hoʻi mai au i niʻa iho i te tuahine Semine, tē vai ānei te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nā ʻoe? Tē piri ra tātou i te hora, taua miniti i te toe, e tē vai ānei te tahi mau manaʻo poto nō te pūʻohuraʻa? E te vāhi maere, nō ʻua ʻite te mau metua a Nepukaneta, e te ʻohipa i tupu nei iā Nepukaneta, ʻua riro roa tōna papa rūʻau e ʻanimara, ʻaita terā mea i faʻaʻohipa iāna. E tātou atoʻa, teie taime, nō tātou terā mea, i maʻiti mai e teie parau i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati nō tātou, nō te faʻaara ia tātou, haʻapaʻo maitaʻi. E nō mai ia tātou, e rave tātou ʻohipa, ʻaita e fifi, ananahi e faʻaoti ē, ananahi e Sābati e haʻamata atu. Terā tō tātou fifi, nō reira haʻapaʻo ana maitaʻi ana, e ani te Atua e tauturu ia tātou. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Simini, māuruuru atoʻa ia ʻoutou e faʻaroʻo mai nei te mau taeaʻe tuahine, e tei faʻataehia atu ia ʻoutou, e māuruuru atoʻa i te mau parau atoʻa, e tā tātou i faʻaroʻo iho nei i roto i te parau a te Atua, e te huru o te Atua, e tōna here ia tātou. E te tahi manaʻo i ʻō nei, māuruuru ia ʻoutou, e nō ananahi. Nō ananahi, teie ia tā tātou upoʻo parau. Te hiʻaraʻa o Papuronia. Taniera i te pene 5, ʻīrava 29 e tae atu i te 30. Te rahiraʻa o te tauʻaraʻa parau nō ananahi, tei roto ia i te ʻApotarupo, e tei roto atoʻa i te Taniera. Māuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻo pāpūraʻa mai i tā tātou rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa, e te rātio LVTR. E māuruuru, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou, e pārahi na, e ʻia ora na, Maranata, e tē hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora. Tei roto tātou i te tau hopeʻa, nō teie mau taime tā tātou e ora nei. E teie taime, e hōroʻa ra vau i te pureraʻa faʻaotiraʻa nō tātou, i roto i tō tātou taeaʻe ʻo Pirino. Pirino, faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. ʻOia, teie tō tātou pure piʻo noa mai tō tātou upoʻo, nā ʻō ra vau hōroʻa teie nei ʻīrava, tāpaʻo i te Itaia, pene 59, e te ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava ē, teie tāʻu parau ia rātou. E tāʻu faufaʻa, mea, tāʻu vārua i niʻa iho ia ʻoe na, e tāʻu parau i tuhi e au i roto i tō vaha ra, e ʻore te reira e taʻa ʻē i tō vaha. E te vaha atoʻa a tō ʻoe ra huaʻai, e te vaha atoʻa a tō rātou ra huaʻai. Te auraʻa o teie nei pure, mai tō tātou fānauraʻahia mai, ʻaita tātou e fānauhia, tē vai nei terā vārua tō te Atua i niʻa iho ia tātou. Tāʻu ia pure nō tātou i teie hora nei. Nō reira, māuruuru fāriʻiraʻa mai, e Maranata.